وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Е къамаьлаш адама юкъера дӀадоалийташ дац-кх, е шубухӀаташ адама юкъе чутувсар-кх соцадеш яц-кх. Къуръанах а Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, суннат чура муташабихӀаташта деккъа таржам деш, ترجمة حرفية аьле оал-кх вай, дословный перевод. ДӀа востоковедаш еш йолаш йола перевод. Деккъа таржам деш, из таржам адама юкъе доаржа а деш, цунца адам кегаде гӀерташ, цунца адама шоай Ӏакъидат кашдола гӀерташ, адама юкъе фитнат чудаккха гӀерташ яхаш бола болх соцаш бац. Дала Къуръан чу хьоахаеш, тоабано лелабеш бола болх ба-кх из тхьовра денз царна хьа. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه. Шоай дегамашка тилар долаш бола нах, йоах Дала. Шоай дегамаш галдаьнна болаш бола нах, муташабихӀ дола аяташта тӀехьа бувлаш, ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. Шоаш адам тувладар хиннай. Цунна кӀоарга долаш дола маӀан, цунна дух тахкар хиннай. وما يعلم تأويله, цун дух, цун кӀоарга долаш дола маӀан хац إلا الله, АллахӀа, والراسخون في العلم, Ӏилмангахьа кӀоаргбеннача Ӏалимнаха мара, йоах Дала. ТӀаккха иззал кӀоарга долаш долча цу аятий, цу хьадисий кӀоарга долаш дола из маӀан даккхаргахьа, цу Дала Къуръан чу хьоахабаь болаш бола уж الراسخون في العلم яхаш бола уж кӀоаргбенна Ӏалимнаха аьннар теркал ца деш, цар тафсирага ца хьожаш, цар шархьага ца хьожаш, тӀагӀолла кхетамга сихо еш долаш дола маӀан хьаийце, цунца царна деккъа таржам де, из таржам дӀа-хьа доаржадеш. Адам тувладар болх ба-кх из. ТӀехьара заман фитнатех цхьа фитна хургда-кх из. حسبنا الله ونعم الوكيل. Вай муташабихӀаташта маӀан ца даьккхар вай Ӏаддолаш деце, эггара дикагӀа дар-м салафаша дитарах тарра, уж муташабихӀаташ Ӏаддитар дар, царна дух дувла ца гӀерташ. Нагахьа санна вай маӀан ца даьккхача Ӏаддолаш деце, Дала цу Къуръан чу цу муташабихӀаташта асл болабаьб, мухькамах долаш дола аят доаладаьд Дала: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Цу АллахӀах тара цхьа а хӀама дац. Из АллахӀ хозаш ва, гуш а ва, йоах Дала. ТӀаккха из аят мухькамах аят хиларгахьа Ӏалимнаьха иджмаӀ да. Дала Къуръан чу хьоахадаь аяташта юкъера, мухькаматашта юкъера цхьа мухькамах аят из хилар. منه آيات محكمات هن أم الكتاب, йоах Дала. Цу Къуръанах цхьацца мухькаматаш да, уж мухькаматаш да цу Къуръана асл, цун бух из ба, وأخر متشابهات, цхьаькха муташабихӀаташ да. ТӀаккха цу муташабихӀаташта маӀан доаккхаш хилча, цу мухькаматашта товш веза. А мухькамах долча аято яхаш дар: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Цу АллахӀах тара цхьа а хӀама дац. ТӀаккха كمثله яхача метташка из мисл яха дош чӀоагӀдаьд Дала кафаца. Силатан хьарф дар-кх вай из. Цох тара цхьа а хӀама ца хилар чӀоагӀдар хиннай. ТӀаккха цу аята тӀа тайжа аьннад из салафаша аьннар, Даьла раьза хилва царна. Имам Ахьмада цӀерагӀа доаккх из: كل ما خطر ببالك فالله بخلاف ذلك. Хьа кхетам чухьа АллахӀа хьакъехьа мел доагӀаш долаш дола сурт, АллахӀ цу тайпара воацаш, кхыча тайпара хилар халахь. ХӀана аьлча, ليس كمثله شيء وهو السميع البصير, йоах Дала. ТӀаккха хӀанз хьожа-кх вай укх къамаьлашка. ХӀанз ахар даьча тайпара вай деккъа таржам даь, нагахьа санна вай АллахӀаца вай дог тешар дӀаоттадой, АллахӀа вай сурт оттадой, АллахӀ ший кхолламах тара ва-кх вай. ВаллахӀи, тара вац вай яхе, тара вац вай яхе а, вай кхетамгахьа из ташбихӀ, из АллахӀ ший халкъа тара вар яхаш дола хӀама дӀаотт. ТӀаккха ахарегӀа хӀара хьадоагӀача аятан, ахарегӀа хӀара хьадоагӀаш долча хьадисан, ахарегӀа хӀара хьайоагӀаш йолча асаран, асар яхар къамаьлаш да-кх уж асхьабий, табиӀиний, тӀаккха тӀехьа тӀабаьхка болаш болча атбаӀу табиӀиний, тӀаккха баьхка болаш болча, муджтахӀид болаш болча, мазхӀаба дай болаш болча Ӏалимнаьха, хӀара ахарегӀа асарашта Ӏалимнаха жоп деннад, ахӀлу сунна вал джамаӀа яхаш йолча тоабан Ӏалимнаха, الراسخون في العلم аьнна Дала Къуръан чу хьоахабаь болаш бола кӀоаргача Ӏалимнаха ахана маӀан даьд, тафсираца маӀан даьд. ХӀанз востоковедаш деча тайпара деккъа таржам ца деш, тафсираца маӀан деш, царгахьа йолаш йола ишкал дӀа а йоаккхаш, дӀа «ليس كمثله شيء وهو السميع البصير» яхаш дола цу Къуръан аятаца е муташабихӀаташ гул а деш, тӀаккха вай тахан цу тафсир Ӏалимнаха аьннар теркалдац, вай шархь даьча боккхийча Ӏалимнаха аьннар теркалдац. Вай тхьовра денз царна хьайоагӀаш йола أهل السنة والجماعة яхаш йола, السواد الأعظم яхаш йолаш йолча тоабано яхар теркалдац, цар хинна долаш Ӏакъида теркалдац. Вай тахан вай деккъа таржамца цу муташабихӀата маӀан даьккха, царца АллахӀаца дог тешадар дег чу хьаоттаде гӀерт вай. Хьажал, ахарех хӀара аят, ахарех хӀара хьадис, ахарех хӀара асар белгалъеш къамаьл де эттачул тӀехьагӀа, къамаьл дӀахолда, царех хӀара аятан, царех хӀара хьадисан, царех хӀара асаран Ӏалимнаха жоп а деннад. ТӀаккха къамаьл дӀахолда, вай дукха жопаш деннад, вай дукха лекцеш деннад, вай дукха дарсашкахьа белгалдаьд цу муташабихӀаташкахьа тхьовра денз хьабаьхкача Ӏалимнаха даь долаш дола къамаьл. ТӀаккха вай лоацца шин Ӏалимсага ши къамаьл доаладергда. Цу салафий Ӏакъидат белгалдеш цар даь долаш дола къамаьл. Салафаш аьлча асхьабаш, тӀехьабаьхка табиӀинаш, царна тӀехьабаьхка болаш бола, салафий заманга хиннача أهل السنة والجماعة яхача тоабан хинна долаш дола Ӏакъида белгалдеш цар даь долаш дола къамаьл. Царех цаӀ إمام أهل السنة والجماعة الإمام أبو الحسن الأشعري ва, Даьла раьза хилва цунна, Дала диканца бекхам болба цунна, салафий заман гарга хинна волаш вола имам ва-кх из, цун да-кх الإبانة عن أصول الديانة яхаш дола жай. Имам Абул-Хьасан аль-АшӀари вай вовзийта ца везаш, деррига дунен цӀихеза волаш вола Ӏалим саг ва. Цох мел доккха беркат даьннад, цо أهل السنة والجماعة яхача тоабанна бакъдолаш долча Ӏакъидата мишта га даьккхад, цо цу замангахьа мел хинна йолаш йола, кегийна йолаш йола тоабанашта мел духьал тӀом баьб, цар Ӏакъидаташ цо дохадаь хилар, из шеко йоацаш дувца ца дезаш вайна белгалдаьнна ма дий. ТӀаккха цу жайна чухьа хӀанз АшӀарийчо доаладаь долаш дола къамаьл доаладергда-кх вай. «فصل في إبانة قول أهل الحق والسنة», аьнна, иштта дӀадоладу цо из фасл. Бакъдолчох йолаш йола أهل السنة والجماعة яхача тоабан дош, цар Ӏакъида белгалдаргахьа долаш дола фасл. «فإن قال لنا قائل», хоаттачо нагахьа санна вайга хоатте, оалачо нагахьа санна вайга оале, йоах цо: «قد أنكرتم قول المعتزلة والقدرية والجهمية والحرورية والرافضة والمرجئة». Оаш муӀтазилати, къадарияти, жахӀмияти, хьарурияти, муржиати, иштта кхы йолаш йолча тоабаний къамаьлашта инкарло ма йий оаш, цар Ӏакъидатанна инкарло ма йий оаш. «فعرفونا قولكم الذي تقولون», оаш яхаш дар шоай къамаьл довзийтал тхона. «وديانتكم التي بها تدينون», оаш леладеш долаш дола дин, шоай дег чу латташ дола Ӏакъида белгалделал тхона, аьнна, нагахьа вайга оалачо оале, «قيل له», цунга аргда-кх вай: «قولنا الذي نقول به», оаха яхаш дар, «وديانتنا التي ندين بها», оаха леладеш долаш дола дини Ӏакъидати, «التمسك بكتاب الله ربنا عز وجل», Веза хинна вола Даьла китабах товс далари, «وبسنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم», Даьла Элчан суннатах товс далари, «وما روي عن السادة الصحابة والتابعين وأئمة الحديث», асхьабех, табиӀинех, хьадис Ӏалимнех, имамех дийца долаш дола Ӏакъидатах, Къуръанах, суннатах товс далар да-кх хӀанз тха дин, тха Ӏакъидат. «ونحن بذلك معتصمون», тхо цох товс денна да. «وبما كان يقول به أبو عبد الله أحمد بن محمد بن حنبل». Имам Ахьмада оалаш мел хинна долаш дола хӀама: «نضر الله وجهه», Дала юхь сийрда йоаккхийла цун, «ورفع درجته», Дала цун дарж айдолда. وأجزل مثوبته, Дала цунна йоал маьл шортта дӀа а лолда. Цу имам Ахьмада мел оалаш хинна долаш дола хӀама قائلون оалаш да тхо. ولما خالف قوله مخالفون, цунна духьал къамаьл мел даьчарна духьал еш да тхо. لأنه, хӀана аьлча из الإمام الفاضل, веза имам ва из, والرئيس الكامل, кхоачаш волаш, наха хьалха лаьтта имам ва из, الذي أبان الله به الحق, Дала шийца бакъдар белгалдаь, ودفع به الضلال, Дала шийца тилар юхатеха, وأوضح به المنهاج, Дала цунца нийса никъ белгалбаьккха, وقمع به بدع المبتدعين, Дала бидӀат тоабанна бидӀаташ цунца бух даьха, وزيغ الزائغين, галбаьннчар галбалар а, тувлабенначар тувлабалар а Дала цунца бух яьккха, وشك الشاكين, шек баьннчар шеко а, فرحمة الله عليه, Даьлера къахетам хилба цунна тӀехьа, من إمام مقدم, наха хьалхаваьккха имам лаьца хинна волаш вола Ӏалим саг, وجليل معظم, Дала веза ваь хинна волаш вола Ӏалим саг, وكبير مفهم, адама бакъдар белгалдеш, адама бакъдар дӀакхетадеш вена волаш вола воккха имам. وجملة قولنا, хӀанз оаха яхаш дар, лоацца белгалдар мишта хургда аьлча, أنا نقر بالله, оаха АллахӀаца даре ду, тхо АллахӀах теш, وملائكته, цун малайкашца, وكتبه, цун жайнашца, ورسله, цун элчашца, وبما جاءوا به من عند الله, АллахӀагара цу элчаша дена долаш долча шариӀатах, цар динах теш тхо, وما رواه الثقات عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчанах, صلى الله عليه وسلم, тешаме болаш бола къонахаша дийца долаш долча къамаьлах тешаш да тхо, царца даре деш да тхо, لا نرد من ذلك شيئا, цогӀар оаха цхьа а хӀама юхатохац. وأن الله عز وجل إله واحد, Веза хинна вола АллахӀ цаӀ вола Даьла ва, لا إله إلا هو, из воацар кхы Даьла а вац, فرد صمد, цаӀ волаш вола, даим ший халкъ шийга хьашт долаш вола Даьла ва из, لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. Цо АллахӀо саг а йоалаяь яц, дӀа насараша аларах тара. Цо дезалхо ваь вац. وأن محمدا عبده ورسوله, Мухьаммад цун лай а ва, цун элча а ва, أرسله, Дала из вайтав, بالهدى, нийсача динца, ودين الحق, бакъдолаш долча динца. وأن الجنة والنار حق, ялсмалеи жожагӀате бакъ я йоах оаха, وأن الساعة آتية لا ريب فيها, къематди доагӀаргда йоах оаха, шийгахь шеко йоацаш, وأن الله يبعث من في القبور, АллахӀо кашамашка дӀабехка мел бохкараш дийна баь гӀовттабергба йоах оаха. ТӀаккха дӀахо дӀадодаш дар да-кх вайна дезар. ХӀанз тахан вай шийгахь ишкал еттар. وأن الله استوى على العرش. Веза хинна вола АллахӀо Ӏарша тӀа истиваъ даьд йоах вай, على الوجه الذي قاله, ше аьннача наькъа тӀа, وبالمعنى الذي أراد, шийна лайна долаш дола маӀанца. Хьал шийна лайна долаш дола маӀанца аьнна аларца, вайна цун маӀан кхеталургдац, вайна цун маӀан ховргдац. Вай цун маӀан АллахӀага дӀадулл йоах цо. استواء, истиваъ дарх, منزها, из истиваъ цӀена долаш, عن المماسة, цу Ӏарша тӀа ӀотӀахьокхаваларах, والاستقرار, цу Ӏарша тӀа сацарах, والتمكن, цу Ӏарша тӀа моттиг лацарах, والحلول, цу Ӏарша чу воссарах, والانتقال, цу Ӏарша тӀара дӀа-хьа вуларах. Сфехьар да аьнна аьлча, тахан вай кхетамаш цу Ӏарша тӀа сацав яхачунца, цу Ӏарша тӀа истиваъ даьд яхачунца, вай кхетамаш кхетадеш долаш дола хӀама дац цига ловш дар йоах цо. لا يحمله العرش, цу Ӏаршо лелавац из Даьла, нагахь санна из Ӏарша тӀа ӀотӀахайна валаре, цу Ӏарша тӀа из саца валаре, Ӏаршо лелавергвар из. بل العرش وحملته محمولون, из Ӏарш, из Ӏарш леладеш долаш дола малайкаш а, محمولون بلطف قدرته, цу Даьла низаца уж шоаш леладеш ма дий, ومكفورون في قبضته, цу АллахӀа кара карадерзадаь ма дий, وهو, из АллахӀ, فوق العرش, Ӏаршал тӀех ва из. Хьажал, Ӏаршал тӀех ва из яхар фу яхар да? فوقية رتبية да оаха дувцаш дар. فوقية معنوية, тӀех хилар яхар, паччахьа ший къамал тӀех ва аьле оал вай. ТӀех ва яхар фу яхар да? Даржагахь тӀех ва яхар да из. ХӀана аьлча, тӀехьа ӀодоагӀача къамаьло хайту из. وفوق كل شيء, массадолча хӀамал тӀех ва из, إلى تخوم الثرى, Ӏо лаьттан бухага Ӏокхаччалца мел дола. فوقية, тӀех хиларах, хьажал, я да из. Цо цига ловш долаш дола фавкъия, фавкъия хьиссия доацилга хайташ, фавкъия тӀеххилар, لا تزيده, цу тӀеххиларо из сов ца воаккхаш, قربا, гарга хиларгахьа, إلى العرش, Ӏаршана, والسماء, сигаленна. ТӀаккха хулий из вайна хеталуш долаш дола фавкъия, хулий из тӀаккха? بل, бакъда, هو, из АллахӀ, رفيع الدرجات, даржаш тӀех долаш ва из, عن العرش, Ӏаршал тӀехьа. Иззал доккха долаш дола из Ӏарш. Тахан вайна из Ӏарш Дала бӀаргадайтача, цул доккхагӀа долаш дола халкъ кхы доацаш, иззал Дала кхелла кхолламашта юкъе эггара доккхагӀа долаш дола кхоллам да из, из Ӏарш цхьаккха хӀама яц, цу АллахӀа возаллен хьалхашка яхар да из. كما أنه, из АллахӀ хиларах тара, رفيع الدرجات, даржаш тӀех долаш, عن الثرى, лаьттан бухагӀара. وهو, из, مع ذلك, иштта воллаш, قريب من كل موجود, массадолча хӀаман гарга ва из, وهو, из, أقرب, тӀех гарга ва, إلى العبد, лаьна, من حبل الوريد, цун дег пхенал. وهو, из, على كل شيء شهيد, массадолча хӀаман тӀехьа теш ва из. ТӀаккха хӀанз Абул-Хьасан ал-АшӀарийчо асхьабий Ӏакъидат, табиӀиний Ӏакъидат, хьадис Ӏалимнаьха Ӏакъидат, имам Ахьмада Ӏакъидат аьнна белгалдеш дар, е Ӏакъидат да-кх. ТӀаккха дӀа вай деккъа даьча таржамагахь дувцари, укхо дувцари цхьатара дий, ер имам Абул-Хьасан ал-АшӀарий 324-гӀча шера кхелха волаш вола Ӏалим саг ва, тӀаккха цу хьалхарча 300 шера чу хинна болаш болча Ӏалимнахал салафаш аьле оал вай. Имам Ахьмадал 100 шу иштта тӀех хинна волаш вола Ӏалим саг ва ер. ТӀаккха вайна ма харрий муӀтазилатий Ӏакъидат хинна, муӀтазила яхача тоабан юкъера хьа а къаьста, Ахьлу сунна вал джамаӀа яхача тоабан хьалха а ваьнна, цу замангахь хинна Ахьлу сунна вал джамаӀа яхача тоабанца ловш бараш малаш хиннаб? Тафсир Ӏалимнах хиннаб, хьадис Ӏалимнах хиннаб, фикъхӀан Ӏалимнах хиннаб, усул фикъхӀан Ӏалимнах хиннаб, Ӏакъидатан Ӏалимнах хиннаб. Ал-мутакаллимун аьле оал шоана. Цу пхе тоабано имам ваь лаьца хӀанзчул тӀехьа хьо тха имам ва Ӏакъидатага аьнна цар лаьца волаш вола имам ва-кх из. Цо хьабелгалдеш дола Ӏакъида, из Ӏакъида. ШоллагӀдар, Ал-Хьафиз Ибн Касир, Дала къахетам болба цох, Ибн Касира ший тафсирагахь цо «الرحمن على العرش استوى» яхаш долча цу аятагахьа, цо цар, цу салафий, Ахьлу сунна вал джамаӀа яхача тоабан Ӏакъида белгалдеш, цо даь долаш дола къамаьл доаладергда вай. Ал-Хьафиз Ибн Касира, Дала къахетам болба, воккха Ӏалим саг хиннав ер. Цо Ибн Таймийята, رحمه الله تعالى, тилмиз, цун мутаӀаллим хиннав ер. ТӀаккха хӀанз укхо укх жайна чу белгалдеш дари, Ибн Таймийята, цунна тӀехьабарзаш болчари яхаш дари цхьатара дий, вай вошасол тӀехьа вывод ергья вай. ТӀаккха Аъраф яхача суратан «ثم استوى على العرش» яхаш долча цу аятан тафсирагахь йоах цо. وأما قوله تعالى, Ӏа Даьла дош, «ثم استوى على العرش» яхаш дола, «فللناس», нахана, «في هذا المقام», хӀанз укх метташка, «مقالات كثيرة جدا», чӀоагӀа дукха къамаьлаш да. «ليس هذا», ер моттиг яц, «موضع بسطها», уж къамаьлаш хьадоаладе, уж доаржаде тоам болаш моттиг яц ер. «وإنما نسلك في هذا المقام», хӀанз укх метташка вай чулосталургда, вай тӀатовжаргда «مذهب السلف الصالح», хьалха дӀабаха болаш болча салафий мазхӀабан, йоах цо. «مالك والأوزاعي والثوري والليث بن سعد والشافعي وأحمد وإسحاق بن راهويه وغيرهم». Имам Малика, имам АвзаӀийчун, имам Суфьян ас-Саврийчун, имам Лайс ибн СаӀдий, имам ШафиӀийчун, имам Ахьмад ибн Хьанбали, Исхьакъ ибн Рахувайхи, уж боацачар а мазхӀабан. «من أئمة المسلمين», бусалба наха хьалха лаьтта болаш болча имамех, «قديما وحديثا», хьалха а тӀехьа а хинна. «وهو», из, «إمرارها», из аят, цу тайпара дола аяташ муташабихӀаташ да-кх уж, уж дӀадахийтар да-кх, «كما جاءت», хьадаьхкача тайпара, «من غير تكييف», мишта хиннад из аьнна хаттар ца отташ, куц ца отташ, «ولا تشبيه», АллахӀ ший кхолламах тара а ца веш, «ولا تعطيل», АллахӀа шийна мел совцадаь долаш дола уж куцаш дувха а ца деш. ТӀаккха Суфьян ибн Ӏуяйна яхаш хиннав-кх, Даьла раьза хилва цунна, имам ШафиӀийчун шайх хиннав-кх из, салафех хинна воккха Ӏалим саг ва-кх из, имам ШафиӀийчо хоаставаь волаш вола Ӏалим саг ва-кх из. «لولا سفيان بن عيينة ومالك بن أنس لذهب علم أهل الحجاز», аьнна аьннад имам ШафиӀийчо. Макка чухь Суфьян бун Ӏуяйнахи, Мадинат чухь имам Малики ши Ӏалим саг хинна вецаре, Хьиджаз ахӀлой Ӏилма дӀадаьнна хургдар аьнна аьннад цо. Имам ШафиӀийчун хинна ши шайх ва из. ТӀаккха воккха мухьаддис волаш хинна Ӏалим саг ва из. Цун цӀерагӀа доаладу-кх имам Байхьакъийчо «Ал-Асмаъ ва Сифат» яхаш дола ший жай чу, сахьихь долаш дола иснадаца. ХӀанз е муташабихӀаташ хьоахадеча метташка: «تفسيرها قراءتها والسكوت عليها». Цар тафсир, цу муташабихӀатий тафсир, уж шоаш долча тайпара Ӏарбий меттаца Ӏодешаре, «قراءتها والسكوت عليها». Ӏо а дийша, кхы дӀахо хӀама ца оалаш дитар. Цхьаккха таржам а ца деш. ТӀаккха цхьаболчар, из имам Шахристанечо белгалду, Ӏарбий боаца меттаца цун таржама могадаь дац аьнна ма аьннадий. ТӀаккха, валлахӀи, хьал имам аль-Хьафиз ибн Касира яхаш дар дӀахо. Шоаш долча тайпара дӀалохийтаргда вай уж ма йоах цо. А «والظاهر», гучахь долаш дола маӀан, «المتبادر», сихо еш дола маӀан, «إلى أذهان المشبهين», из АллахӀ кхолламегӀа тарвеш болчар кхетамашка сихо еш дола, гучахь долаш дола маӀан «منفي عن الله», из АллахӀа юхатеха да. Из АллахӀа хила йиш йолаш дац. ТӀаккха таъвилун иджмали да-кх цо цу метташка хоржаш дар. Таъвил иджмали фуд аьнна аьлча, кхетамга сихо еш дола, сиха хьадоалаш долча маӀанан тӀера из дӀахьовзар да из. ТӀаккха, «فإن الله», АллахӀ, «لا يشبهه شيء من خلقه», цун халкъах цхьа а хӀама цунна тара дац, «ليس كمثله شيء», цу АллахӀах тара цхьа а хӀама дац, йоах Дала, «وهو السميع», из АллахӀ хозаш вар ва, «البصير», гуш вар ва. «بل», бакъда, «الأمر», болх, «كما قال الأئمة», цу имамаша аьннача тайпара ба хьона, йоах цо. «منهم», царех, نعيم بن حماد الخزاعي ва, шайхул Бухарийчун шайх хинна. «قال», цо аьннад: «من شبه الله بخلقه», Даьла ший халкъа тарваь саг, «كفر», цо керастал ду. «ومن جحد ما وصف الله به نفسه», Дала шийна даь долаш долча куцан инкарло яь саг, «فقد كفر», цо керастал дир. «وليس فيما وصف الله به نفسه ولا رسوله», АллахӀо, цун элчано цунна даьча куцагахь ташбихӀ хила йиш яц. АллахӀ кхолламах тара вар. ТӀаккха, «فمن أثبت لله تعالى», АллахӀа, «ما وردت به الآيات الصريحة», къаьгга аяташи, «والأخبار الصحيحة», пайхамарагара, صلى الله عليه وسلم, сахьихь долаш дола хьадисаши, шоаш даьхка долаш дола куцаш АллахӀа соцадаь волаш вола саг, «على الوجه الذي يليق بجلاله», цу АллахӀа возалленца тоам болча наькъа тӀа, вайна хеттача тайпара доацаш, кхоллама из тарвеча наькъа тӀа доацаш, АллахӀаца тоам болча наькъа тӀа, «ونفى عن الله تعالى», АллахӀах «النقائص», эшам мел болаш ба, эшам юхатеха саг, «فقد سلك», из чулоацавеннав, «سبيل الهدى», нийсача наькъага, йоах цо. Ер аль-Хьафиз ибн Касира тафсирагахьа, цу аята тафсирагахьа цо даь долаш дола къамаьл да. ТӀаккха ши къамаьл хьадоаладир вай, хӀанз укх таржамато, хӀанз укх деккъа таржамато даьха долаш дола маӀанаш, АллахӀ кхоллама тарвеш долаш дола маӀанаш, АллахӀаца тоам боацаш уж хилар соцадара. ДӀахо АллахӀа Ӏулув соцаду вай, АллахӀа лакхале соцаю вай. АллахӀа фавкъия соцаду вай, фавкъия яхар масса долча хӀамал из АллахӀ тӀех хилар. Амма бакъда, вайна хеталуш дола, вай кхетамаш сихо еш дола лакхале, вай кхетамаш сихо еш дола тӀех хиларе дац вай АллахӀа соцадеш дар. АллахӀа дарж, АллахӀа болх лакха ба, АллахӀа болх тӀех ба, йоах вай. ТӀаккха из хьисси долаш дола Ӏулув. Хьисси долаш дола Ӏулув, да, материальни долаш дола Ӏулув, материальни долаш дола из фавкъия дац вай АллахӀа соцадеш дар. АллахӀаца тоам болча тайпара АллахӀ кхолламах тарвеш доацаш дола Ӏулув маӀнавий, фавкъия маӀнавия да вай АллахӀа соцадеш дар. Кхоачам болча укхунца кхоачам хургба, Веза хинна волча Дала ший вовзаран, ший везаран тӀа нийсдолда вай.